Ok, hnub no na peb tuaj txog ntawm uas phauj Vam Looj thiab yij laug Vam Looj nkawd thaj av dua no na, ces coj uas tus yij laug Nyiaj Neeb Lauj no thiab tus phauj Nyiaj Neeb Lauj ntawd nkawd tuaj xyuas nkawd tus kwv tij uas phauj Vam Looj nkawd no no tab sis mas peb tuaj txog nkawd tsis nyob kuv hu tsis tau na phauj. Neb mus qhov twg na es cas es hu neb tsis teb foom li lauj? Ho tus dab laug ne no na yog mus twg thiab? Khej nram no na nkawd coj qhaj, cov dawb paug ntawd yog av na nkawd coj qhaj, nkawd cov qhaj nyob nram no. Nkawd cov qhaj na, cov uas yuav ua noob na, ho cov no nkawd coj tshiab no na. Ces tim no los qhaj thiab ces nkawd ua, nkawd muaj lub tsev greenhouse no, nkawd tu qaib rau sab pem no na. Es cov txheeb ze no lawv tuaj puag sab Wisconsin, Milwaukee tuaj no na. Ces kuv coj lawv ua los xyuas tus phauj thiab yij laug nkawd no tab sis mas nkawd cov av mas zoo nkauj tiag lauj. A whole new world nram no, ntoo no ntau no mas xis xis nyob kawg no na. Xyoob tab sis mas ntawm no lawv nyob rau Wimauma, ces nws kim heev na, no na av kim kim na Wimauma. 5 acre xwb twb yog 350, 360 lawm no na. Ok, ces no na tus phauj no tseem thaij duab ntawm no thiab no na. Ces zoo li no, es muaj ib co nej hais tias pom tej qho zoo ces thaij no ces kuv thaij na. Tam sim no pas tas peb thaij yog xyoob, ces zaum no peb thaij ntoo. Tus phauj Vam Looj nkawd nyob rau Wimauma, pas tas peb tseem nyob rau Wauchula, tom qhov kuv nyob. Ces tod ces peb Hmoob nyob coob dua no. No mas lawv cov xub los, lawv mas ua lawv cov laus ntej, lawv ua los nyob lawm ces lawv thiaj yuav tau av pem no. Lawv nyob ze zos pem no zog. Qhov ntawm no ze rau Tampa kaj tias li 40 tawm nas this thiab xwb. Ho peb tuaj nrad tuaj mas yog 1 xuab moos khwb tej ntawd na sawv daws no na. Ces tus phauj nkawd thaj av no mas tshav tshav ntuj mas ntoo no ntau li no. No, zoo nkauj saum tej ntuj no. Mas lam muaj ib lub viav vias ces kuv los yog ib lub tog zaum, ces kuv yuav zaum tso kuv yuav ua viav vias no. Nkawd ho tsis dai ne, ces nkawd kuj cog ub cog no rau hauv tej no thiab. Nkawd cog tsawb lauj, nkawd cog ua, kuv coj nej mus saib tsawb. Cog tshuaj, tus phauj no mas nws txawj txawj tshuaj na, ces nws cog tshuaj ntau thiab. No nws cov qhaus, qhaj qhaus no, nej pom zoo nkauj xub no no, haib xub yom no thiab no. Cov qhaus, cov no puas yog cov qhaus qhaj ntag os, cov qhaus qhaj uas no. Ub, zoo nkauj xub yom. Ub, ntau xub zaum no thawj thawj zaug. Ntau xub cov qhaus qhaj paj. Zaum no kuv thaij qhaus qhaj paj rau nej saib na, cov qhaus no yog cov uas lawv yuav yuav tau tau nyiaj ntag. Nej cov nyiam nyiam ua xa na, tej no ua tej no tau tau nyiaj ho tsis ua, ho mus ua xa qab rooj, cov no ua qaum rooj xwb nyob Florida na, ua teb year round na, es ho tsis ua. No na, kuv ib nyuag ywm nej los nej txhob xav li cas, twb yog kuv hlub nej xwb nej khwv khwv. Nej blow up, muaj ib co na yom, blow nyiaj 300 400 xiab pov tseg tag poob tag rov qab khiav rov qab los tsev lawm. No mas kuv lawv piav rau kuv mas kuv mas hlub tshaj plaws li. Laj laj khwv tau peb plaub puas txhiab no na. Tus phauj cov kab tsib nyob rau pem no, nws cov txiv pos quav nkais nyob ntawm no lawm. Nws cov txiv pos quav nkais, kuv coj nej mus tom no thiab yom. Los tom no, muaj ib tug, ib khub niam txiv nkawd nyob sab tom no xwb, nkawd cov teb peb mus xyuas saib, nkawd cov teb zoo li cas lawm. No, rov qab coj nej mus xyuas uas, khub niam txiv no nkawd hu cas ne? Nkawd los uas Michigan los na. Es nkawd ua oo sab tom no, coj nej mus saib ob yim no nyob ua ke na. Es tus tod mas nws cog cog zaub, tus phauj no mas nws tsis cog, nws mus yuav zaub tom noj xwb, nws ua nws yam no. Ho tus tod no mas, tus phauj no los nws cog kab tsib li no na. Ub, tog txi no na, cog kab tsib na. Ho ua Tus tod mas nkawd ua zaub os. No. Ces qhia nej na, hnub no peb tuaj no, ib tug phauj thiab tus yij laug Nyiaj Neeb Lauj nkawd nyob no, nkawd tuaj ua. Koj puas nyiam? Phauj, koj puas nyiam ua tus phauj Vam Looj thiab yij laug Vam Looj nkawd thaj av no? Zoo xwb yom. Xyov li tiag. Es nkawd muaj ua, ntawm no mas nws yog nws txawv nws ze ze zos, ces nws muaj muaj hav ntoo, tab sis pem no av kim na. No na, ces coj nej mus sab tom no, hnub ntawd muaj ib co tsis txawj txib ntawm no. Kuv twb yuav de noj ib lub no has, tus phauj tseem tsis kam thiab, ib chim xib fwb los, xib fwb muab de kiag. Qhia rau nej li ntawd. No na, tus nram no nws ntxoov ntxoov, nws cov tsawb zoo zoo kawg. Tab sis cov no tsis yog phauj cov lawm. Cov no nws yog nws ib tug kwv tij, ib khub niam txiv na, nkawd li no na, phauj hais li ntawd. Nej pom los nws muaj ib co niag ntawm no muaj ib co niag qos lawm, nej saib seb, zoo li no lawm. Cov qos na, txawv txawv li no yom. No coj nej mus saib nkawd cov zaub no na, nyob tom no. Ces tsis hu tsis tau nkawd thiab ces ob tug no nkawd tuaj deb deb tuaj los tsis ntsib nkawd lauj no. Ob tug no, tus no mas lawv cog qhaj no lauj. Cov qhaj no yog cov tau tau nyiaj ntag na sawv daws. Cov no na, leej twg muaj ib 15 acre av, 10, 15, 20 acre av qhaj li no xwb ces ib xyoos ces ib ob puas txhiab tau li ntag no lauj. Tsis txaus Mes Kas ntiaj teb yuav li no na. Neeg Suav neeg Thaib no, tus no nws cog nws cov phav npoob no tsis los dej, tsis los nag seb tuag tag li no. Cov nyiaj, cov txhuv ntuj thiab no ntag. No tseem muaj tsawb no ne. Nej twb pom yom no, tsawb no tsis tau siav yom. Ob hnub ntawm i siav siav kuv yuav noj ib lub no has tus phauj tsis kam. Ib chim xib fwb los muab de kiag noj, xib fwb Joshua no na. Yog pom siav siav lawm noj tau mas kuv xav na, nyaj lawv tsis xav li cas thiab. Cov no na, nej twb pom cov no yom, cov no zoo tshuaj cancer xwb li na. Thiab cia li noj na, zoo muaj ua omega 3 na, cov no na. Qaub qaub, tsis tau muab ua noj seb, kev tshawb fawb qhia li ntawd xwb tab sis mas kuv kuj tsis tau noj thiab na sawv daws. Ua zoo na, nej tsum noj cov liab liab no thiaj yog no, cov liab liab kav thiaj yog. Txhob noj cov uas ntsuab ntsuab cov ntawd poison lawm no na. Nkawd cov tsawb no hnub ntawd ib tsob no ntag, txi ib tsob tsawb qab qab ntawd twb daj daj lawm. Ok, no nkawd cov xyoob. Tus ib tsi no khub niam txiv no mas nkawd nyob pem xwb na, qhia rau nej. Nkawd nyob pem yav pem no na, nkawd nyob qhov no xwb. Ces nkawd niaj hnub tuaj ua teb no muag na. Tas li kuv paub mas nkawd kam muaj ob thaj diam. Thaj nrog thaj nyob ntawm nkawd qab khav xwb, qab tsib taug yom. Ho no nkawd muaj 5 acre sub nrog kuv hnov. Ho nkawd ho mus ua 10 acre tom ua hlob Vam Rwg nkawd thiab. No na sawv daws, peb Hmoob Florida na, cov laus ces lawv nyob nram no, lawv kuj, no lawv cov taum nreeg no zoo nkauj kawg. Lawv los ces lawv healthy na, lawv tsis muaj mob lawm ces lawv nquag li no. Ces lawv nquag li no ces lawv lose weight thiab, lawv tau exercise thiab, lawv ho ua tau noj tej no dawb xwb es tau nyiaj thiab, healthy thiab zoo tsis tshaj ntawd lawm. Ub, qhov no nkawd tseem tab tom muab cog ua qhaj thiab. Qhia rau nej no nkawd cov xyoob os, ntev xyoo twb laus tag no, peb Hmoob cov xyoob na. Ub, nram no mas nrov nkuav xwb sawv daws. Nram no, nram no zoo nkauj xwb li. Tej no mas zoo muab ua park kawg li, tab sis mas kim kim ne, yuav tsis tau thiab ces mam ua nrad mam cog na. Es lwm hnub seb ntshe yuav 5 rau 10 xyoo mas mam luaj no. Ho cov nyuag ntoo no mas ntshe mam xeem cog mas xyov lawm, thaum twg li zoo li no lawm. Tab sis tsis ua cas, Vajtswv yuav saub pub qhov twg rau yus ces yus yuav qhov ntawd. Kuv nco lawv, kuv nco ib tug xib fwb Mev nws preach na, no xyoob os, nws preach hais tias peb yuav tsum ua lub neej li uas cov dauj npuas na yom, lily pad na. Seb Vajtswv muab lily pad los yog cov dauj npuas ntawd cog rau hauv dej na, nws xam maj ntxees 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 tawm tuaj es tawg paj zoo nkauj rau saum nplaim dej. No cov me nyuam tsawb hlav zoo no ces tas li kuv to taub ces li no ces lawv cia khawb coj mus cog xwb no a. No na, ces peb yuav tsum ua neej li ntawd no. Es tsis txhob hais tias, Ub, Vajtswv, kuv tsis nyiam li ko es coj kuv mus cog lwm qhov, coj mus cog nraum nroog qhuab na yom. Lub lily pad twb tsis hais li ntawd rau Vajtswv. Nws cia li ciaj hauv dej ntxeem tuaj rau saum nplaim dej no na. Thaum twg kuv hais ces kuv xav txog nws qhov preaching ntawm no txog lily pad, rov qab los xaus rau nws qhov tsawb no na. No sab hauv twg lawm no, qab qab no no, ntxim qab tiag tiag. Tam sim no tom kuv teb tod nws muaj ua, tom kuv lub garden tod nws muaj peb tug li ntawd na. Yuav tau tsawb noj kuv yuav tseem mus ntov ib qho los khaws cia thiaj tau noj. Ok, thaij li no rau nej sawv daws cov nyiam nyiam caum kuv saib na. No yog nyob Florida, Wimauma no na. Ces zoo nkauj li no, xim nyob tam sim no sov sov na, yog 90 degree tej ntawd tab sis cua kuj laub lug thiab. No na, tab tom tawm tawm hws rau peb cov nqaij moisture xwb twb tsis nij tshuaj. Ub, nej pom los cov nplooj no yom, cov nplooj no mas zoo zoo muab qhwv ncuav yom, los yog muab qhwv mov nplaum nqa mus ntim su yom. Qab qab kawg. Ok, nram no xis heev na. Los xaus li no lawm xwb yom. Es nyob zoo nej sawv daws na.